Zbliżał się Dzień Matki, też Dzień Ojca i też taką refleksja, jak się świat zmieniał. Mój synek był przy porodzie swoich dzieci i odbierał ten poród. Dzisiaj to nie jest nic takiego. Ale ja mogę powiedzieć, ja mogę padać, że mój tatulek, on był chyba pierwszym chłopem na Śląsku, który też odbierał poród. On mnie odebrał. Rodziło się dzieci doma, kto tam do szpitala szedł. Moja babka wypadali do motywki. To tak ja ją sam często cytuję, ale po prostu do nich to by były czasy, jakby oni stali, tak jedna, jak i druga babka, te moje dziadki, to oni by się nie mogli pogodzić z tym światem, z rolą kobiety, ale o czym innym. Dzień Matki się zbliża i matka na każdej szerokości geograficznej naszej kuli ziemskiej jest richtig ważna. I to ja mogę padać, że mnie matka przoli i ojciec też, ale też mieli ze mną utropa. Na początku swojego życia chciałam być biologiem. No i bez przerwy, że przynosiła do domu jakieś zdechłe ptoki, jakieś żaby, co by to pokroić i się podziwiać, co one driny mają. Ale taka jedna historia pamiętam z pisklętami. U nas tam przy samym dachu się gnieździły wróble i często te pisklęta wylatywały z tych gniazd, bo te wróble wiadomo, że nieporządne gniazda budują. I on się jak po placu, że się bujała, to się znowu takie piskle, które mu jeszcze tak przez skóra prześwitywały te organy i on mnie, jak się doma po oglądu, leciała na te pierwsze piętro, dzwoniła i panu mamie skowej mi to, nie? I leciała na dół. Mama to zaraz wyciepła bez okno i o te piskle zaznodła. Myślała, że to jest drugie, a że się karła do domu z tym drugim pisklęciem i się myślała, to wypreparuje, a nie sam, to będzie te serce sam, to dwa pisklęta. Wiecie, że ja się z tym jednym pisklęciem poradziła karnąć 5 razy, a moja mama mi to i 5 razy wyciepała i potem przychodza do domu z ostatnim pierwszym pisklęciem, tym się kaje reszta, mama go do wyciepła. I się wtedy skapowała, że to było te jedne, jedyne. Ale też chciałam wpadać o tym, że rodzice, ojce, jak się to u nas padło, mają taką dużą cierpliwość i dużą wyrozumiałość do swoich dziecek. Ja nie wiem, jak jest u was, ale u mnie to tak. Tatulek tam paska mi nie żałował, on ten pasek zawsze miał powieszony na gwoździu, że to niby brzytwa se na nim brusił, a tak po prawdzie to ten pasek był też na mnie. No i dobrze. I jedna taką historia pamiętam, co też była związana z tą moją biologią. Ja się postanowiła zbadać taką metodą Indian. Oni konserwowali zwłoki przez wysysanie powietrza z tej trumny i potem to izolowali. Jak my mieli wilio, no to mama tam ta ryba wypatroszyła i do takiej skrzynki, co mama przynosiła po taśmie do maszyny do pisania, wraziła te flaki, wyssała ten luft, nie, tak mi się zdawało, zakleiła to taśmą, skowała to do takiej wielkiej skrzynki po szczelikach i napisała nie otwierać, ważne doświadczenie biologiczne. No i w ciepłach to pod moje łóżko. No i była na koloniach, a właśnie na koloniach. Pytała się kiedyś, jak już była wielgo, mamo, a po jakiemu ja tak często jeździła na kolonie? A mama go do mnie się też od ciebie chcieli odpocząć, dziołcha. No i była na koloniach i oni mnie zawsze przyszli na ten Bahnhof do tego cuga odebrać. No ale wtedy, w tym to sierpniu, stoi łopa, takie naburmuszone, ten tata mój, to aż jak się woła, że posek mógł mieć ze sobą wzięty i zamiast mnie witać, no to mnie tam zaczęli poszturchiwać, szarpać
przezywać i co się pokazało, że tatulek chciał posprzątać na te moje przybycie ze kolonii, nie? No i tam sięgnął mietłą pod te moje łóżko, znot ta płótnia kartonowo, ten karton, tam pisało, dyć nie otwierać, ważne doświadczenie biologiczne i to łotwa. Uwidział te skrzyneczki, nie wiedział co tam je, odpakował i to się na niego wylało. No i owo mnie muszę padać, jak to śmierdziało, bo to były te flaki z ryby i to był sierpień, nie? Mnie to znerwowało strasznie, bo on mi zepsuł takie doświadczenie. Ja go chciała po drodze wypytać, jak to wyglądało, no bo ja to chciała otworzyć zaś na Wilio. Jakże to padała moim rodzicom, się już uspokoili, a pan zaczęła taty przezywać. Ja go, no coś mi to otwarł. Ja to chciała otworzyć na Wilio, nie? Chciała to opisać, to doświadczenie. No to on mnie zaczął poszturchiwać, zaś mnie przezywał i nie dowiedziała się, jak wyglądały flaki od ryby we sierpniu, od grudnia. Ale też muszę padać, że tata bardzo dbał o moja edukacja. No, mu się to tam nie zawsze udawało, tak z powodzeniem, ale dbał o ta moja edukacja. Jak ja zawsze potrzebowała jakoś książka, nie go dała, że potrzebuje książka, a chciała o nich te pieniądze dostać, co by się coś większego kupić, to on mi ta książka z podziemi wykopał. Nie dał mi pieniędzy, nie miała kieszonkowego, ale dostawała ta książka. No i też mnie próbowali nauczyć na klawierze, to bym go dała, ale 6 roków ja się zaczyna. Nie żeby była głupio, no że tam trzeba było jakieś ćwiczyć, nie? A mnie tam się mierzło i mi się nie udało i się w końcu poddała ta nauczycielka. No i kiedyś przyszła ze szkoły i tak zagaiła, nie? Bo tam dzieci miały swoje pieniądze, a ja nie. I też bym, że to sprawiała i godą, że dziecka mają kieszonkowe, a ja nie mam. I tatulek tak sięgnął po pasek, ale potem się namyślił i dał mi klucz od piwnicy, chodzą mi się wziąć makulatura i flaszki i sprzedać. I także się dowiedziała, że pieniądze też są ze roboty. I patrzcie, miało to być na Dzień Matki, a ja godą o ojcu. Zaraz też powiem o matce. Też mnie fajnie oblekali, no jedynaczka mnie mieli, to fajnie mnie oblekali. Mama mi richtig piękne rzeczy poradziła wyheklować, wysztikować. No to była inksza moda, ale tata mi kiedyś kupił taką skórzaną, piękną kurtkę. Ona była takiego rudego koloru, piękną, rękowy, z takiej świńskiej, rubej skóry, richtig piękno. Nawet dzisiaj ona by się mu podobała. I ta kurtka miała tydzień. I strasznie w tych czasach, kiedy ja była mało, był popularny film Bonanza. I jeden z tych synków tam na tej Bonanzie miał taką kurtkę, ale ona była ze frynzli. Ona nie miała rękawów i no ona miała frynzlę odtąd. I przedstawcie się, i to ja już nie była taką mało, bo ja robiła w tej hucie, czyli ja musiała mieć przynajmniej 18 roków. Przyniosła ta kurtka do huty, do koleżanki. No ja była w laboratorium, no to, że te próby robiła co 2 godziny. W tamtych czasach to tak było, że huty było trochę czasu. I my z moją koleżanką Bożyną, my ta kurtka poszczigły. Odszczigły my i te rękowy, bo one mi były niepotrzebne. Bożyna się z tego zrobiła sakiewki, nie? A ja całki sam ten kraj odtąd dotąd zrobili mi od linijki takie długopisem piski i my to sztigły. Ona z jednej strony, ja z drugiej i miała taką kurtkę ze frędzlami i z roboty przyszła już w tej kurtce. Mama się za głowę chyciła, bo ta kurtka, ona była bardzo drogo, a tata ani za ten posąg nie chycił. I no godo do mamy tak, daj pokój. Przedstaw się, jak ją ręki musiały boleć, jak ona to ścigła, bo to jest tak twardo skóra. No i patrzcie, miało być o matce, jest o tatulku. O matce to powiem wam tak, nie pokażę tego do kamery, bo to było tak schowane, jak jako relikwia.
tata jakoś tak zawsze nie trafił do mnie. On miał pecha do mnie, jak mi kupił lalki, to ja je zaro na sztichbomby przerobiła, bo była z samymi synkami na placu, to gdzieś one się lalkami ze mną nie bawili. I nie powiem wam, co to jest sztichbomba, bo byście też zaroski zrobili, bo idzie z czego wiadomo. Ale mama mi robiła zabawki, bo w tamtych czasach nie było. I taką pierwszą zabawkę, którą mi zrobiła moja mama, to był taki mały piesek, taki jamnik ze ceraty. Mama go wyszczigła, ten cały muster. A skąd? Ano, była taka gazeta Przyjaciółka, kiedyś gazety, czasopisma różniły się pierwszą stroną, nie tak jak dzisiaj. I one nie pisały o tym, co kto komu zrobił, albo co kto zeżarł. No one dawały takie praktyczne rady, jak w tym PRL-u przeżyć. No i w tej to Przyjaciółce były takie wielkie wzory, co by szło zrobić. Pieska, osiołka, kaczuszka, mama mi to wszystko zrobiła, ale mama nie miała te laceraty, bo ona to wyścigła z takich starych papuci, to ona to pomniejszyła i zrobiła mi takiego małego jamniczka. Potem tatulek jej przyniósł te ceraty i zrobiła mi jeszcze osiołka i kaczuszka. No i te dwa mi się straciły, ale jamniczka mum jest w albumie zawinięty w pora rzeczy, jako pamiątka.